amatongo Basha, wenyene. Jewe nta kindi kintunze. Nayo matongo vraiment. Rero mutama, Haraho ukandangira. Yo, nico kinzanye. Oh, Je aho ni mutama, sawa. ndi naryo kweri. Hangana gute gabasha? Oh, hoba hapima iheka. Iheka irakwiye, yose? Iheka yose irakwiye. Irimo ibigazi. Ego, ibigazi hanga. Ibigazi birapfa. Yo, rero mu kwama ni ngorane. Kuva wewe iheka niba uri nashobora guca ipipa zine, zitanu mu gitugu twese, simparura ingorane. Yego. Noneho agatongo kari maja hehe? Na hirya hirya ha mwabanuma ho. Mwabanuma ino? Na banuma, hanyura ubibe na banuma. Yego. Haya, ndafiseyo itongo nyene nakose. Ndayifiseyo. Ni maje hariya. Yego. Ah, hariya ndahazi kweri. Ndabona ntihora hampombera gose. Hama warushaka ngahe none iryo tongo kumengo? Nukuri ashimutama. Riranantaye kumenya. None jewe womanza ukashika ukaharaba. Kandi we nabije ntitunanuranwa. Urayampa vraiment, ntitunanyiranya. Umviriza rero. Ah, ngoma je ntwani cabona. Yego.